Jotono sari kaham. Tini chini Bru ni keha party ta wngya chwng. Bo media ni through ni chwng keha sikhleng yaphaio. Bo chini party ni mungha Bru National Party of Tripura, BNPT. Hingke bo chini party ni keha chwng naisukmo chini demand point wngha, chwng bo keha oro Tripura hao jati Bru hiye siniyakmo dei chini Bru ni mungwi chwng keha Autonomous District Council separate khe chwngno swnamwi riyoknai mani chwng government thing appeal khaio. Hingke bo chwng saimani wngha keha Indian Constitution Sixth Schedule ni under o Article 244(2) boro o je suyokmoni ni mote dingyo no chwng keha Autonomous District Council chwngno separate kheye Tripura Sarkar akhe Indian Sarkar chwngno swnamwi riyoni wngthok hingye chwng bo chini party ni through din chwng bo demand kheyo. Hingke sudur bo thokya chini demand wngha boni loge o chini Kaubru language no state level o chwngno recognize kheye riyoknaima official babe o. Aboni khuiphiye chini je chwng Bru Bru hiye chwng sasakno porichoi rio, hingke bo chini porichoi mano chwng correction khe swnamnaima chwngno je ta o Reang hiye siniyakmo, tere bai ha Bru o chwngno correction kheye chwngno ri swnamnaima chwng bo appeal kheyo chini Tripura Sarkar akhe Indian Sarkar ni thingyo. Hingke boni loge o tere chini nangmo khe hma hingke chini Bru ni somaj no drawi tiyoknai man bo ye, akhe chini traditional, hingke chini culture, hingke chini body mar no chwng drawi twisa twi man bo ye chwng tere Sarkar ni thing chwng appeal kheyo chini BNPT ni wngye, hingke chini bosi boi chini festival, great festival chwng palao, bosi waiha April mas o chini Bru Buisu, abo Buisu ni saka o pho chwng keha chwngno sorkari babe o chwngno holiday swnamwi rini wngthok hingye chwng sorkar ni thing appeal kheyo. Hingke bo joto suk bo chini bo chwng sain tongmo, chini yapha chwng memorandum jai khe tingyo. Bo memorandum no chwng biskang 17 tarik yo chwng chini Honorable Governor Tripura ni thing yo chwng bini thing yo chwng bo chini memorandum twinang yaphaimani hingye chwng tini yo bo sakhlaimani thing yo chwng sirio. Akhe bo chini Bru National Party of Tripura ni bo chini naisukmo khe chini Bru community, chini Bru community mane chini Reang community no chwng bri kheye development kheye twisa mainai, bri kheye chari mainai, aboni naisukmo dei no chwng keha bo lama swnamwi laha Autonomous District Council, chwng keha bai keha jati ni saka o chwng bo ottachar khe maya, chwng keha bo jati bai chwng phelwi tongnai maya, akhe chwng tere bini no chwng naislekmani phungya, chwng bo chini Bru Autonomous District Council no chwng BNPT party wngya chwng ma saimani karon le hma hingke chwng pho keha chwng gorib, chwng gorib ni chwng kakhoknaima, hingke chwng aste aste chini jati no chwng saka o bini jati chuni bai bo hakhe chwng twisa naima bui se chwng bo keha Autonomous District Council chini saka o pho chwngno swnamwi rini wngthok hingye chwng appeal khemo se, chwng keha bai bo pheliya, chwng joto jati bai joto tere tere chini kongthai bara o tongnaima bai pho chwng thalwi tongnaima, hingke tere chini non kongthai bara bai phano chwng thalwi tongmano se chwng le naio. Are bo chwng chini community no chwng biskango tere agai riye chwng lekha pora dingyo hindi chini culture, chini somaj boding rokno chwng kama khe twisa twina mang bo se chwng keha group wngye chwng keha party wngye chwng ta o democracy ni ha o tongmo ba chwng party no yak romye chwng party ta khaiye chwng tini o bo Autonomous District Council chini Reang community ni wngmo keha separately khe chwngno swnamwi rwnaima hiye chwng bo appeal ma khem se. Hingke sudur bo thokya chwng yokya ye pho chwng pho chini development chini jati no chwng twisa chwng bo ma se yok hma hingke chwng eto bosor chwng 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 ro Tripura ha o chwngno siniyok sa phaio. Bo se tini jora chwngno hma khe tini o PTG o se chwngno phikle tini o all over India ranking chwngno PTG o hma khe tini o 65 rank o se tongo. Abo 65 rank PTG ni chwng pho tini o baikhoye Autonomous District Council jora chwngno pho upgrade kheye ridi hiye chwng government no chwng saimani kau se bo chini BNPT ni wngye. Akhe chwng tini o chwng bo je chwngno yaphai ri tongmo ta o bortoman no chini Reang rokno gorib ni sing gorib chaya ni sing chaya hiye chwngno keha yaphai ri tongmo PTG. Bo PTG ni office rok chwng Tripura manango chini je Bru elaka tongmo elaka o chwng prai elaka o chwng nugo office tongo, abo office o staff kwrwi, staff kwrwi mani aro office ni bwskango khe tala brek omo wngnai, building nuk chamching khe wngnai, abo bwskango khe pui rok, musu rok, sui rok thukbo khe khiye snuk snak khe wng tongnai, aro staff khe bo kwrwi. Hinkhe chini bo PTG mung bai chwng development chwng nukya, hinkhe chini Bru jati no phano chwng keha pho bo PTG ni through ni chwng wang khe khiye muasuk scope tor khe khiye baikhuk ri omo chini culture no toksa sa swnamwi twi sakmo khe ro chwng kwrwng jaga pho muk phung aboni khe ro nukya. Arong bo e chwng pho che keha chini second majority population chwng ro Tripura wngmo dei, Akhe Tripura o chwng phano Tripura ni bwsa wngmo dei, Tripura ni bongsogoto ni bojo chwng pho wngsa phaimo dei chwng pho keha. Abo thokya chwng tre keha chwngno Tripura o chwngno sinimung ma ri khuinakmo chini raja ni somoio, Maharaja Bir Bikram ni somoio je Ponchom Tripuri hinkhe chwngno sinimung ri khuinakmo. Abo Ponchom Tripuri ni bsingyo tongye chwng pho keha abo Tripuri dopha chwng pho mai simo dei khe ye chwng pho keha community, keha chini Reang no chwng pho tasa development khe twi samung bai chwng pho separately khe chwng keha Autonomous District Council chwngno pho snamwi rini wngthong hwnwi chwng keha government no appeal khaio. Hinkhe bo chini kau no jodi se government bwsa jora hwna, bwsa jora hwnaya chwng abono chwng naiya, chwng politically o chwng bono chwng demand khaiye thangnai, politically o chwng bono chwng governor no ba Tripura sorkar no ba Indian sorkar no chwng time to time chwng bo chini demand chwng jari khe thangnai. Hinkhe chwng time to time o chwng nangkhe chwng bo je chini success wngya hani jora chwng nangkhe chwng lama o pho bai khlai lainai, nangkhe chwng tre andolon tor pho chwng thangmani chwng haba laiye tongo. Nangkhe chwng bwskang rogo tre tre je sorkar ni bagwi o chwng democracy ni bagwi o je ma ma tangni ma tong, ma ma contest khaini ma tong, chwng aboni ma rok pho chwng nangkhe chwng bai khlai mang bai chwng ready prostut o chwng tongo. Hinkhe aini kau bosu saye no bo je sinirimung rimo ma yaphaiye aini kau bosu no pairiha. Hinkhe chini BNPT je raisamo bobo bwskango tre hamye tore thangma khe wngtho, chini Bru jati bo joto boro chwngno support khaini wngtho, ang bosu saino aini kau pairiha. Hinkhe tre chini party BNPT ni wngye chini leader takhu tongo, bung chwngno tre chini bo party ni kau bung tre chwngno sai rinai. Tini o chwng keha media ni dikhe keha joto chini Bru dopha ni saka o chwng keha sirimo. Bo wngkha keha ta o chwng Bru ni keha chwng pho political power kwrwi wngmani bagwi lai phaima dirgo bosor o chwng kwbangma kwlwk thangmo tongo. Abono twiwi chwng bo chini dopha no, chini Bru community no mwthang twi nanai wngkhe chwng bo keha political ni power nango. Amo eno tini o chwng abono chongye chini nangmano twiwi no tini o chwng Bru BNPT, Bru National Party of Tripura hinwi keha political party kwtal chwng snamha. Bo snammani twiwi chwng joto Bru community, Bru dopha rokno sirimo khe bo BNPT hinwi chwng tangmani wngye keha dopha bai, keha jati bai, keha political bai chwng phelai tongma kwrwi no jotono sirio. Chwng jodi se bo political tangmani twiwi chwng phelenai hinwi jodio nang khaphango chong tongnang khe nang nai naidi Tripura ha o political bang bole jan jan odhikar, jan jani nangmo, jan jani thangmar. Abono twiwi chwng keha bachamo se keha party bai chwng phelenmani kauya. Khe wngbo ya ang tre maha sirim chwngo. Chwng bo Tripura ha phaiyo raja msa jorao ka 184 raja kamo. Abo 184 raja ni logio tongwi no tini jora bo chwng tongo. Khe tini jora chwng tongmo bisingo Tripura no chwng kaham khe nai nai khe bo Tripura ha no chwng drao ri tongnai wngkhe chwng Bru community rok bo Mizoram border o bo tongo, Bangladesh border bo tongo, Assam border bo tongo, khe wng tongbo e chwng bo chini je tongmo area no drao ri tenai, bo Tripura ha no drao ri tenai bo panda no keha chwng bo Bru Autonomous District Council khe chwngno keha Bharat Sarkar ba Tripura Sarkar jai khe chwngno ri ma hiye chwng sakhlaio. Mami hinkhe chwng bo ha o nusu wngye chwng joto achaio, chwng joto sio. Chini chwng bai baha chwng dei khe tongnai jati, chwng dei khe tongnai dopha rok Mizoram o pho tongo, Skam rok, Mizo rok, brang phano keha chwng bai baha khe purbe tongnai rok, brang kha siye saingkho la thangma dino, brang ni mungo keha Mizoram state bai kok ri ha. Abo dei kheno kwbangma Meghalaya bo bai kok ha. Abo dei kheno kwbangma Nagaland himo, Manipur himo, Assam himo, abo dei khe bai kok thang ha. Khe wngbo ye chwng pho bwskang no naisaoye, 2026 no naisaoye chwng pho phaidi chini kautma no chwng joto thang ha wngye, joto yapri ba khe selaiye. Chini jati ni kautma no chwng bo 2026 ni Songbidhan Songsodhon khe ya kosni kama chini kautma no kari nai hiye joto ha kona tongnai chini Bru dopha rok, chini Bru community rok no ma sirio. Aro mita o je Bru dopha ni wngye joto swk jati ni wngye kha saye tang tongnai ma, joto swk jati ni wngye kau sa tongnai rok no bo pal saio. Nang jodi se jati ni wngye kau sa tongmo, nang jodi se jati ni wngye kha jaya sa wngchuk tongkhe, phaidi chwng BNPT tangna, chwng Bru ni keha party khe chwng tangna. Bo party bai no chini jati pho thangmainai, bo party bai no chini jati bobisot pho hammainai. Aro mi nang joto sinai, chwng keha nusu wngye tongmani, Chwng takwani jorao nai naikhe bini loge sro rwphrek ma tongmung bo ye. Bwskango chwng bini loge rwphrek ya. Chini yakung bai chini yapri bai khe chini khorangno chwng joto jati, joto dophani sakao hapsuk hakona tongnai rok thio chwng bo khnari nai pandao chwng joto thangha wngye bo chini Bru ni BNPT hin tamo, Bru National Party of Tripura hinye khemo, boro o jotono phai peknai hinye je jati ni bai kha sa kau sa tongnai rokno phano ang pal sa hinyo. Khe te the san chwng, chwng bwskango bo 17 tarikh o chwng bono memorandum chwng chini Governor sir ni thio chwng thangwi rinai. Aphuru o je bo dophani samung, dophani party no hamya tongnai joto rokno pal saio, phaidi loge ri phaidi, chwng joto pal khe thangye aro 17 tarikh o Governor thio memorandum yaphainai bo pandao. Aswk sayeno jotono ang chaio je nai tongnai rokno jan jani chini dopha rokno salai salai khe 17 tarikh ni bo pandao jotono bwskango hinai hiye pal sai rwo. Aswk sayeno ang kokno pairiha, jotono khakchangha.